بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعزائي الكرام، رب الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Azza wa Jallar rahmot añára musolman ókkolor uore beci. Ér bútore bonda ókkolottu ebadot goitte goitte honó gali ói zagói, kessú endilla alci ói zagói, oran ói zagói, etolla buli Allah Azza wa Jalle himmot baráiballa, ebadotor mazé amottú himmot aiballa, juddó juhud goríballa, hodún alok gorí gorí mousum de. Ze mousum inor mazé ebadot goille beci suwab ó, ajor beci ó, guná beci maf ó, inor mazé dorojat ó bare. Ér bútore Romzan Corif. Endilla Romzan Corifor mazé zará Allah toufik diye tará hamai félaiye. Toi Romzan baade amottú hoddin montú hodún maincóttu kessú gali ói zaiboi, kessú endilla goflot aiyé de, insan hodi battú yián hama ó. Hétolla buli Allah Azza wa Jalle ar uggwá mousum ani diye. Mousum ibá óiye de ki 10 Zilhijja, Zilhijjar cúru 10 din. In muazzaz hadirin, Allah Azza wa Jalle gura bosóror mazé afdol, sobse din bekkúnottu afdol din banai diye. Yáttu afdol din nái. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó, ما من أيام، أفضل أيام الدنيا عند الله أيام العشر، أيام عشر ذي الحجة. Toi e din in Nobi sallallahu alaihi wasallam hoi félaiye, bosóror dinor mazé in bekkúnottu afdol din. En óile Romzanor ahéri 10 rait zin asé, din zin asé, inottú afdol. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallame tosrih gorí aré lofz loi hoi félaiye de tolla. Toi din in illa afdol kiyólla, in kiyólla in illa boro. Inor mazé taakid gorí Nobi sallallahu alaihi wasallam aró hoó, hoó de, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: ولا الجهاد يا رسول الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه مسلم. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, honó din Allar hañsé inor mazé ebadot gorón nan, e din 10 din inor dóil nái. Endilla afdol e din inor dóil nái. Sahaba ókkole hoó de, "Ya Rasulullah, oinno din jihad goille de din hín, e din inor ebadotor dóil ói no faribo ni?" Hoó de, "ولا الجهاد في سبيل الله." Oinno dinor jihad udda din inor ebadotor fúañ no faribo. Allahu Akbar. Hoó de illa uggwá manúic jan loi, mal loi aré Allar rastar mazé neille goi, manúic ibá wafes ai no fare. Mal ói giyé Allar rastar mazé teic ói de giyé. E manúic ibár ham yián Allar hañsé afdol ói faribo de din inottú, din inor hamottú. En óile din inor mazé, 10 din inor mazé bála ham ekkán tui goille, mone hoile ekkán nofol goró, mone hoile ekkán cóñço ekkán ham goró, mone hoile tui subhanallah goró, ibá oinno dinor jihadottú afdol. Beci boro, beci suwab, beci fosón Allar hañsé. In Allar, yani, enam, Allar hadiya, Allar tuhfa, añáráre Allaye tuhfa dali, dali diye de. Kúla. Toi in hone feçai loibo, bála ham in. In amar hone zomma diyére, tuadi gorí, zara gezi, suwab in hári loibo. Etolla buli Nobi sallallahu alaihi wasallame taakid gorí hoór, hoó de din inor mazé ki hoiye? Imam Ahmodor riwayotor mazé, "فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتسبيح والتحميد." Din inor mazé tuáñra takbir, tahlil beci gorí foró, la ilaha illallah beci gorí foró. Baade takbir, Allahu Akbar beci gorí hoó, tasbih, subhanallah, endilla tahmid, alhamdulillah beci gorí hoó tuáñra. Kiyólla? Allah Azza wa Jalla hoó de, "ليذكروا اسم الله في أيام معلومات." Ayyam ma'lumat, in ma'lum 10 din. Inor mazé Allar zikir gorá foribo, goró, goittó hoó de Allah. In Allar zikiror din de Allah. "واذكروا الله في أيام معدودات." Ayyam ma'dudat. 10 tarik lóti 13 tarik fán. 13 tarik fura fán. In ayyam ma'dudat. Inor mazé Allar zikir goittó. Allar zikir goittó Allaye hoódde, ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Allah Azza wa Jallar tazim, Allah Azza wa Jallar shaira ókkol, shaira mani ziín niki Allaye ebadotor hodún nomuna ókkol diye, ruza, hoj, kurbani, zikir, tasbih, takbir, tahmid, Mina, Muzdalifa, Kaba, umra, iín bekkún sha'air Allah. Allar sha'air iín ziín niki tazim gore, hodún manúic íbaye Allare dóra de. Taqwallah manúic íbar dilor bútore asé de, yián sobut. Tuáñttu Allar dór asé de, Allah Azza wa Jallar tazim asé de, Allar dór de keén goittó fare, tui zodi iínor tazim goró de óile. Tuáñr dilor bútore asé. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Tolla báiyain, din iínor mazé goflotor mazé boi tákon golot. Sóaf iín eri don golot. Iín hamel óibo de mousom. Toi iínor mazé takbir fora fore. Hás gorí takbir óiye de ki dui kisim, takbir mutlak, takbir mukayyad. Takbir mutlak óde kúla, zeéñtte takbir gorí fare. Iín Zulhajjor foila din cúru óile, Zulhajjor san dekíle yíanottí hodin fán, yíanottí borabor 13 tarikor asóror bel thufe fán. Takbir íba ziyóte foriba de, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Illa gorí foriba ziyóte. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, Abu Huraira radiyallahu anhu, tará duizone bazaror mazé neeli doón gorí takbir foittó, maincé muáte foittó bóli. Yián sunnot maincóttu goli giyé, bout maincé no goré, yián gorón sa. Mojlisor mazé boiccó, hono zagar mazé boiccó, hono añçi zor, góror mazé boiccó, takbir doón gorí foro. Yián óiye de tazim sha'air Allahr bútore, e din iínor amolor bútore. Ende takbir mukayyad, mukayyad mani íba ottó loiyaré dóijja. Íba óiye de ki, Arafator din fozoror nomaz foroz fori mottor, 13 tarikor asóror nomaz fora fán, mane forozor baade baade takbir óde íba hoi diba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, íba foron. Iín óiye de ki takbir mukayyad, beci sóaf fán, tasbih, tahmid, tahlil foron, aró óile bála ham zedún gorí fare, íbar bútore hoj, kurbani, hoj, endilla ruza ókkol. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "عليك بالصوم فإنه لا مثل له." Tui ruza dóris, ruza dórile hono boro sóaf nái, ruzar borabor hono sóaf wala ham nái, en hoódde. Allahu Akbar. Endilla zedún ehsáni gorí faro, sodka gorí faro, maa babar ehsáni gorí faro, সম্মান gorí faro, egana gucír, illa tahajjud fori faro, illa kurbani gorí faro, illa hoj gorí faro, hoj gorí faille to afdol. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, hojje mabrur hono jaza nái jonnot baade. Allahu Akbar. Toi ín bekkún sóafor gaththí hona hamaibo din inor mazé, yián saf óibo.